Mama wakwaba wo frame adwoa searching mesrel na wa subscribe to my channel. Mia notification bell no so for more news. Yeah, bidding komo kakra wo boteman ensem no ko anim kakra fast story no bra. Yeah. Mampani na nado danko ekufuado ena na no waka sei. Osi kane mampani mahama. Osi wasi resource no ho asama wo kan ye no. In fact, I am misguided sentiment. I asam no wanwene hu yie no kan ye. Sepa sem kwada e wo Ghana ha. Omako free SHS. Na wo mako nsohwe no wo mu atwa. Etwa de oni hode nyina aka ho na fe wo a opese obedi o man so na fe o kasa na o ka ehun nsem a ensem fata na no na Wesley Girls Senior High School wo mo speech and prize giving day to so ha na de watching enson 187 ena mampani na nado danko akufado e de semi kwatudwa e wo Cape Coast na every month em ho anso so na ka ne mampani ma ha mo ko kan sa asem no se one de was results no ohun se enkwada no ya top ama wo na wo mo wiem ena ma wo mutumi twa no sa ena mampani se is a pity chese emobo se enne baby a ewiase adura Ghana ye duri obi a opese obedi o man no so obeka ensem a etesa se obe challenge integrity of resource wa enkwala no e produce na mampani na nado danko akufado obisa Wesley Girls Senior High School nkwada ne say do you cheat in examination na enkwala ni nyina bomu kan no our program na say as well ni eno wo say omo etiemu loud nose ano send signal e de akwa maka ne mampani mahama say ni enkwala ne si omo nchiti wo examination omo tru ni mo na mampani say enye wanwa free SHS wonu ankasa wo so ho dae a wo kan ye a na wo position na de na wo man kan fa ho enwo advert wo mo boy so Ghana force de bi enwo hia se free SHS baba enu nti no no wo ba ban mu no afi no a ye de ne si akonwa so no sha ase sabre na enrollment ye 800,000 enkwala 800,000 na wo mutumi ko senior high school ni bi ade ma me for admission fee ni ade wonya enti ne ma no mo bo so kra de ne yeze ba kontena fee sesi a ye kasei enkoda 1.4 million asa 2023 ko na wie ye no eno mo nyina ko senior high school wo memu na wo mpewe na apede mampani na nado danko akufuado sei ono de sa free SHS graduate or from akufuado graduate o se wo mo akire se ampa ampani ampa ne nuane ampara free SHS no ama quality of education akona ni mu papa because enkwada no dodo no awo ho na wo hwe adeso boy ya they say wo landing won ho na results enti no ekira wo se free SHS no aboa ama enkwada omo results akona ni mu na no statistics e baaye ekira se in fact candidates ya wo mo kiro wasi ni bie no a wo mutumi nya A1 to C6 no apeja more than 50%. Enti se obi a opese obedi o man ne so ka kire wo se wasi results no kra ewie mu man kwada no munya sa na se edge ne pa yi honorable young girls ne boys bi a omo ma sorry ho a omo etro wasi ne nyina omo awo photo forms omo nyina ko e wo school na ya so obi tena fie omo ko university omo beba no omo Sunday na meti ne nyina me so and then kwala twa ne wo mba ko no okọ wo mo anya university lecturers ni bi nso omo nso NDC for no mo te wona wo ma no de abefam so kwala no ba omo abon omo ba o kire ma enye no kore omo boa enye no kore akwala ba ko ne ma me eto UPSC eno to tech eno to Legon onya ni mense nyina yes says eno ankasa no choose so obekọ UPSC o ya dey so choose UPSC also ye finance yes UPSC na ko kwasi ale ya kwasa say wow yes ba ko so Legon say and free SHS no ayade ye pen so ko try NDC nkomo de say obrapa o ande no me kan NDC nkomo age so ma me say obrapa NDC nkomo amo yo mahama nkomo say obrapa abrana me kan enwoma sua ne sikape ho asem say enwoma sua na ye sikape de anka menyi ni say Ken ko ne ba bia be ko school because o kan so che na dwapade ama nkwada no a omo ye billionaire dada but unim say ye dinimde
and a pesika yɛmfa sika na penim de enti sɛ sakwada kro no o cha na dwapadem no de ma o mo no ma no wiase nyina na kwada ne nim de o de behwe so e behye enti na wo sakwada bia ko school that's why I said they were produce a lawyer ne bay he's a lawyer at least the problem be fie ho no ma akwada no e solve enti ese sakwada bia ko school mfa wo sika wo fie na sika ni fie ora mahama get it clear ba bia wo ne nam no de o mo a o man yo e your mind na ye chichiri nya grow na ye di ena nya emotions ena ye de ebem o man no kra bna wa ba be di bida dia be bio ena fe wo to ho tisa de sabi o free SHS na chese bibi tan na president akofa e dia ba abna ko anim ade so awofo ne ngoda enya so mfa so nya na enrollment agodu 1.4 million e ka ban ba wo mo ho no ese wani enya kaketoa enti December ne mo 2023 no ena kane mampani mahama wo call central region eno wo say resource no a Wesley na wo mo kiro no me ko two brofo na chronicle actual na characterized by more practices and you know just exams wo mu wiem or can o ma ko tu no wa say in many places they let the children cheat you go to places and the teachers are conniving with the students to cheat Abba former president Oma kotu no ha. O say sa enkwada no ha. Omo ne akyerɛkyerɛfo no konaave no omo cheat no. Eso ensunsuanso no. Daakyen ene ye behu. Ena mampani si o papa, o ye mampani. Daakyen ye behu de yin. O say daakyen ye behu. Wo de yin. Abana won ti ase ono ankasa kro ko school say o cheat bi. Ana ga jo say cheating and na ebe chance free as chance bre so na ebe chance say ebe tesa kwada ba kwa na mienu bi adi nkomo wo exams hall ana say na waye ke for share wasi ase abi bia yen say wa no third class na nya say okra say cheating kan ho masa get it clear nkomo say obrapa nkomo na say obrapa Sasa o sorry o many pa ho ntoye na cheating ade am ya any teacher for no say go o mani mu ase ka ho yeah o say church for ne nkola ne kunaivo na o mo kire wo mo no o mo cheat na no mampani bisa Wesley girls nkola ne say anya bia ha no mo try exam say mo cheat nkola ne nyina say no na che say asem na si no what is si almost wo munchi bra ko ye history kakra exams na no mo twa also a communicator na communication dey enyo nkola ni sua de o abana nkola nkete 19 years boy almost university Ghana for mo hwe na nyimre ayen sempa fie wuntumi television ye radio ne 101.3 nana kuna do abu pranie anyumre ya tsamo ne pa abana ye na ya tini pa bito boni ya se ni pa bitim ya to mo to afia hwa ya te ha mimi ya kristo ni menye bati ni mimi ntwa bet mi ntwa bi da minima de kro meti so mudi hu nkomo ma che bia kotokone has na we dey che we be throw be say na I don't understand me tia say ubusa Fred ma mabusa o mo nche ma say kra abose mutimi nche me da